Kolosa bung 2 cang 6 kan siar a si len, Khrih Jesuh cu kan Bawipa ti ih nan pom ngah zo ruangah amah thawn pehzom aw in nung uh timi forhnak sunglawi ngaingai Paul in Kolose lole Kolosa khua ih zumtu pawl hnenih a cakuatmi kan hmu. Nitin na nunnak ah Jesuh thawn ke kar tlang ringring uh. Ziangahtile Jesuh thawi nun tlang, ke kar tlang le len tlang hi kan taksa, thinlung le thlarau hrangah damnak si ṭha bik a si. Jesuh thaw cun hi leilung khal hi vanram ah a cang ṭheu. Jesuh thaw cun ṭahnak zanthim khal kan hrangah lungawinak ah a cang sal ṭheu. Jesuh lo cun leitlun nun hi a kim thei lo, di a riam taktak thei lo, lungleng le umhar ih caan hmannak a si. Jesuh lo cun nundan thiam a theih lo, sullam nei zet le man nei zet ih nun a theih lo. Jesuh thawn ke kar tlang hi a nuam bik. Amah thaw cun kan farahnak tla kan hngilh. Milian le mineinu khal kan daw cuang lo, kan neih le co tawkah kan di hi a riam em em mai a si. Curuangah unau, nitin in Jesuh thawn nung tlang aw. Amah thawn ke kar tlang ringring aw. A duhmi duh awla a huatmi hua aw. A hnenah na ruahnak le na nunnak pe aw. Baibal siar thlacamnak, a thu ruah ringringnak le nunpinak thawn ke kar aw. Jesuh thawi feh tlang hi a nuam bik e. Kan taksa, thinlung le thlarau damnak a si. Curuangah nitin in Jesuh thawn ke kar tlang aw.